Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. La haula wala quwata illa billahil azim. Rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu ma ba'd. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Shadaqallahul 'azim. Hadratul Mukarram Rama Kiai Haji Zaini Ilyas dalah punyai, mugi-mugi tansah diparingi sehat walafiat Allahumma amin. Hadratul Mukarram para masyayikh fi hadal ma'had pada pesantren Miftahul Huda, wabil khusus Kiai Haji Nasrullah, Kiai Haji Hanan Maskur, Kiai Habib, kemudian Kiai Haji Ulul Albab dalah punya sedaya mawon ingkang kula hormati ugi Rais Suriah MPCNU Rawalo dalah pengurusipun semuanya, yang kami hormati Ketua Tanfidiyah MPCNU dan juga jajarannya, yang kami hormati segenap semua banam-banam yang ada di ranting pesawahan, baik dari Fatayat, dari Muslimat, Ibnu dan EPPNU dan lain sebagainya. Wabil khusus juga yang kami hormati Rais Suriah Rangten NU, beliau yang telah mengejawantahkan saya sebagai ketua Tanfidiyah di sini, yaitu Kiai Haji Hamdani, yang telah mengawasi dan membimbing kami khususnya untuk kemajuan NU yang ada di Pesawahan ini. Yang kami hormati pula kepala desa serta perangkat-perangkatnya yang telah hadir di sini, terima kasih atas dukungannya. Yang kami hormati pula kepada tokoh masyarakat, wabil khusus Mas Kiai Haji Agus Fatoni yang telah membimbing juga, semangat juga untuk adik-adik khususnya Ibnu dan EPPNU untuk menggenjot apa dan bagaimana supaya NU yang di bawah ranting khususnya di Pesawahan ini bisa maju dan maju, Allahumma amin. Yang kami hormati juga kepada hadirin hadirat rahimakumullah, muslimin muslimat, mugi-mugi asal barokahipun syafaatipun Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amin. Kemudian yang kedua, yang pertama, marilah kita panjatkan puji surah Allah subhanahu wa ta'ala. Pada kesempatan kali ini kita masih diberi hidayah, taufik inayahnya bisa bermuajahah, berkumpul dalam rangka memperingati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan doa istighosah semoga penyakit, wabah dan semuanya bilahi yang ada di muka bumi ini hilang, Allahumma amin. Kemudian yang kedua, salawat salam marilah kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad, yang tak henti-hentinya kita selalu minta syafaat rubahnya besok di yaumil qiyamah. Semoga kita termasuk umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang ketiga, saya ucapkan terima kasih kepada semua pihak, elemen banom-banom atas kerjasamanya terselenggaranya acara Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini, atas kerjasamanya dengan Pondok Pesantren Miftahul Huda ini. Semoga aja membawa manfaat di dunia wal akhirah, Allahumma amin. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya, man jama'ali maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-alqa, bahwasanya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu ada siapa man jama'ah maulid Nabi, sapa wonge sing ngumpulake acara maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga masyarakatnya, ta'aman, memberi makanan, memberikan minuman, memberikan hidayah, hidangan dan sebagainya untuk acara ini, baik saudaranya datang di majelis ini, baik semuanya sanak kumpul di majelis ini,
fa insyaallah dalam hadis itu Allah Subhanahu wa taala akan ngumpulaken kepada as-shodiqin as-sholihin asyuhada'i sholihin fi yaumil qiyamah. Allahumma amin. Terus di dalam hadis itu jelas bahwasanya sapa wonge sing mengajak untuk kebaikan apalagi untuk memperingati Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa insyaallah besok akan dikumpulke kepada shodiqin muttaqin syuhada wassolihin. Allahumma amin. Besok di yaumil qiyamah semoga kita semuanya khususnya ketua panitia dan sebagainya masyarakat di sini semuanya dikumpulkan di yaumil qiyamah mendapat syafaatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Kemudian ini saya enggak panjang lebar, tadi didhawuhi sama panitia enggak usah 5 menit selesai. Yang paling penting saya ucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu. Semoga Allah memberikan berkah di dunia wal akhirah dan juga akan mendapatkan syafaat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kami selaku ketua Tanfidiyah, ketua NU di sini ranting pesawahan mengucapkan jazakumullah ahsanal jaya. Semoga Allah membalas sebalas-balasnya rahmat dan hidayahnya besok di yaumil qiyamah. Saya kira cukup dari saya. Arkana wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepadanya disampaikan terima kasih. Hadirin hadirat rahimakumullah, sampailah kepada acara inti yaitu peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1442 Hijriah yang akan disampaikan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Dr. Andes Nasrullah MH. Kepadanya dihaturkan dan doa penutup diteruskan oleh beliau Al-Mukarram Kiai Haji Zaini Ilyas. Kami selaku membawa acara apabila dalam membawakan acara banyak kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallu ala Nabi Muhammad. Tala'al badru alaina min saniyadil wada wajaba syukur alaina mada'an lillahi da tala'al badru alaina min saniyadil wada wajaba syukur alaina mada'an lillahi da tala'al badru alaina min saniyadil wada wajaba syukur alaina mada'an lillahi da tala'al badru alaina min saniyadil wada wajaba syukur alaina mada'an lillahi da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'dah.
ingkang sanget kawula mulyakaken, kawula ta'zimi, kawula dherekaken murabbi ruhi wa jasadi Romo Kyai Haji Zaini Ilyas dalah Ibu Nyai ingkang tansah kawula dherekaken, para kiai, Pak Kiai Habib, Pak Kiai Hanan, Pak Kiai Albab, Pak Kiai Muhammad, semua para kiai, ngakeh Pak Kiai ini Kiai Hamdan, anak Kiai apa maning, Kiai Fatoni, segenap pengurus Pondok Pesantren Miftahul Huda Padanpi ingkang kawula mulyakaken, iki sing sebelah ngarepe kula niki ya mbak-mbak ya mbik-mbik iki katone iki. Nggih. Para ibu, para bapak, wabil khusus ini para aktivis pemuda NU dari apa ini? Muslimat, Fatayat, IPNU, IPPNU, GPAN, SOR, SAK, NU-ne. Ki sekeluarga digawa kabeh ki. Hadirin hadirat para santri, hadani Allah wa iyyakum ajma'in, Allahumma amin ya rabbal alamin. Pertama kula bersyukur dumateng ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala dalu menika wanci menika kula waget kempal ketemu kalian warga pesawahan, kalian santri pesawahan, kalian aktivis NU pesawahan. Kula ya sehat, sing temoni ya sehat, kula sugih sing tak temoni ya sugih, mulane nyangone sing temenan. Kula seneng nek ketemu karo wong sehat niku paling seneng, sebab wong sehat itu dijak ngomong nopo mawon kepenak. Setuju? Tapi jajal sampean ngomong ngecebrek kayak ngapa sing dijak ngomong kan ora sehat, kira-kira ngrungokna apa ora? Bola agar sing ngrungokna sehat, sing ora ngrungokna aja kayak kue yuk. Sehat sedaya nggih? Nggih. Gara-gara maulid satu kampung jadi sehat kabeh. Gara-gara maulid satu negara bangkit semua. Mulane Raja Irbil jenengane Raja Muzaffar. Pundi Bu? Raja sinten? Negarane jenenge Irbil. Raja Muzaffar kurang lebih nggih 500 sekian tahun. Ngoten nggih. Niku Raja Muzaffar melihat ada kemelempeman. Bahasa melempem cara ngene apa? Masyarakate melempem, kon ngaji melempem, kon sekolah melempem, kon tadarusan melempem, kon sedekahan melempem, kon bayar SPP. Hal-hal yang menuju membangun manusia, hal-hal yang menuju ingkang sae melempem. Sementara di negara sebelah kekuatan luar biasa arep nyaplok negara niki. Mulane Raja Muzaffar tergugah, dengan cara apa aku menggugah satu masyarakat negara ini, biar masyarakat negara ini, rakyat negara niki bangkit semangat dengan membawa Islam li'ila'i kalimatillah. Ternyata ngapunten nggih, Raja Muzaffar
kemudian mengadakan acara yang belum pernah diajarkan, acarane maulidan. Acarane apa? Maulidan, dibacakan sejarah Nabi mulai dari kelahiran, perjuangan sampai akhir hayat. Dibacakan ayat-ayat Nabi, ayat-ayat Rasulullah, ayat-ayat tentang hal-hal yang terkait dengan perjuangan Nabi dibacakan. Sing baca para kiai kabeh, para ulama kabeh. Masya Allah Bu, pertama kali diadakan maulidan itu yang mengadakan namanya Raja Muzaffar. Ngapunten Bu, guli gawe rames nemen. Pertama ontak yang disembelih ribuan. Engane kok pada teka glegeken kewaregen ontak. Sapine ribuan, wedhuse ribuan, basure ora hitungan. Pertama kali mengadakan maulid secara massal niku Raja Muzaffar di negeri Irbil, melibatkan seluruh lapisan masyarakat. Apa yang terjadi? Dibacakan sejarah Nabi, dibacakan manakib Nabi, dibacakan segala macam sejarah napa jenenge keindahan masa hidup Nabi Pak, diceritakno kabeh. Masya Allah, bar niku bangkit luar biasa. Siapapun yang menyerang negeri itu pasti kalah. Akhirnya dia menjadi pemenang di wilayahnya, luar biasa. Ini gara-gara muludan. Moga-moga dengan muludan ini pesawahan menang. Menang apa? Menang pertama melawan mereka baru corona. Rupanya kayak ngapa? Melakukannya keprimen. Azallah. Kata nggih, mulane nek bicara tentang kelahiran Nabi, ngapunten Pak, ayat yang pertama diterima oleh Nabi ini kan sebagai SK, sebagai apa? Niki aneh Pak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, moni Allah kayak gue. Ki kenanu wong ora mesti besi wutuh ya bener. Bismillahirrahmanirrahim. Dadak. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Pun rong ayat bae disit. Nggih. Terus terang saya ini bicara sejak pagi hari. Pagi hari di Cilacap bagian paling barat, kecamatan paling barat di Wanareja. Ada pelantikan MWCNU lengkap dengan lembagane. Pun dugi ngriya jam 3 nembe leren bocah TKKB ngaji tafsir jam 5, rampung metu maning kondangan. Rampung tekan ngomah maghrib nembe bae arep latihan turu ditilpun, Mas arep ngene apa ora kaya gue kon maring pesawahan. Jere bae tenang bae dobel. Jebule bae pinter bae guru kula sih nggih, bae pinter dobel kesele tapi. Masyaallah, Bu. Kula niku nate menangi daerah plus gua singgo temurun ayat pertama. Nggih menika gua nggih nganti lek kanan kepengen.
Kula waktu niku jane nggih dalam posisi ngeten, lagi ndredeg kula meriang teng Saudi. Mboten kepengin anu arep nang ndi kabeh iki. Teng Hira melu aku. Dadak mari aku melu aku. Nang ndi Gua Hira. Jane nang kana enggak ada istilah ziarah nang kana ya ora ana. Gua Hira nang kana sembayang ya ora ana. Sing penting napaktilah sejarah pertama kali Al-Quran diturunkan ke bumi di Gua Hira. Masya Allah munggah angel lemen tujuannya nyok kamu ganu tau ngaras uluh gue nyok tau ngaras uluh nang gunung Jembangan. Masya Allah kula mboten bayangaken saya Pak, tidak membayangkan pada saat itu Nabi sakniki teng ngandhape niku nyun sewu ada beberapa yang udah dicor sengaja begitu, tapi nanti begitu sudah mulai jalan begini mubeng-mubeng luar biasa sulitnya. Kula membayangkan kayak ngapa Nabi mbiyen sampai ke sana bertahun-tahun Pak. Jadi Nabi uli mondok ya suwe, priyatine suwe, rekasane suwe. Cuma Nabi orang ngaji karo kiai, orang ngaji karo us. Tapi ngaji langsung maring malaikat Jibril. Luar biasa. Masya Allah. Jadi barang kula mlebu do nangis Pak to mriku Pak. Kayake biyen tau nggo ngaji Kanjeng Nabi. Ngapunten begitu teng Gua Hira niki guane ngapunten nggih niki sing nggo salat Kanjeng Nabi kira-kira ngoten niku lurus persis kali Masjidil Haram, lurus persis kalian apa? Kalian menara sing wonten jame. Persis lurus. Ya Allah Kanjeng Nabi kok milih tempat ngene. Ngapunten Pak. Saat niku Nabi pikantuk wahyu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Kanjeng Nabi dipera. Iqra ya Muhammad. Kanjeng Nabi kendel. Iqra ya Muhammad. Baca Muhammad. 3 kali. Baca Muhammad. Tambah keras. Ngeten Kanjeng Nabi rikala mulang diulang nang malaikat Jibril diring rangkul ngeten. Baca Muhammad. Baca Muhammad sampai kenceng goli ngerangkul. Nganti sing dirangkul niku gembrobos luar biasa. Bulan nang ngaji Quran pertama dirangkul. Masya Allah. Pak, Bu, Kanjeng Nabi saged maos mboten? Kanjeng Nabi saged maos mboten? Kanjeng Nabi ngerti huruf mboten? Yo sewu Pak, ajak keliru paham Dek. Kalau begitu umat Islam dipimpin oleh orang yang buta huruf, ya. Kalau begitu umat Islam dipimpin oleh orang yang paling rendah pengetahuannya, goblok. Pak Kiai Hamdani Kanjeng Nabi tidak membaca, justru itu posisi yang terbaik. Mergasing mulang Kanjeng Nabi ora pantes anger wong Arab. Agar si mulang Kanjeng Nabi ora pantes anger tanggane. Si mulang Kanjeng Nabi ora pantes anger pamane paman Abu Jahal. Ada satupun manusia yang pantas menjadi guru Nabi, terlalu rendah untuk diulang nang menungso niku Kanjeng Nabi. Sebab yang paling cerdas di sekian umat manusia adalah Nabi. Nek ngono sampean ngaji tafsir, ngaji berbagai macam kitab, akan ditunjukkan bahwa Nabi dipilih sebagai manusia memimpin umat manusia. Kemergo Kanjeng Nabi paling cerdas Pak, sangat cerdas. Ditakoni nang umate kaya ngapa be pertanyaannya selalu menjawab dengan santai, rileks dan dengan jawaban ingkang sae. Leres nggih? Mulane ketika
Iqra ya Muhammad, baca Muhammad. Ada yang memahami gini, yang harus saya baca apa? Yang saya baca pertama adalah situasine wong Arab, situasine menungsa urip zaman saiki. Itu yang dibaca Nabi. Mulanya ketika 3 kali berturut-turut Nabi mudeng, Pak. Yang dimaksud yang harus dibaca oleh Nabi ada totalitas kehidupan dari mulai sekarang sampai besok ila yaumil kiamah. Baca Muhammad, kemudian dituntun dengan 5 ayat. Spontan Nabi menedukan, dan Kanjeng Nabi oleh nirokaken maling malaikat Jibril ora kalah fase. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Bu, kowe deng ayat sing pertama temurun tuli 5 nggih. 5 apa? 5 rames. Mbak, ayat niki sing pertama kali turun hanya menyebutkan pertama makhluk sing disebut neng ayat niku ming menungso tok, liyane blas ora disinggung, blas ming menungsa tok. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min menungsa tok. Mawi kaya ke ora ping pisan tok. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal ping pindho. Liyane ora disebut jin, ora disebut setan, ora disebut iblis, ora disebut merkayangan, ora disebut segala macam jenis makhluk hidup yang ada, tidak ada yang disebut kecuali manusia. Kesimpulan pertama, Pak, manungsa niku makhluk yang paling hebat di muka jagat raya niki. Mulane monggo jenengan tingali piyambak, Pak. Mungkar nakir ora mesti takon, ora mesti takon. Ning anggar wonge lewat laik mesti ditakoni itu digebuki. Mulane iki mungkar nakir orang mesti takon maring ahli kubur, tapi agar sing diarti takoni kuwi kaya loat lain wis kena ditakoni digebuki. Mulane butuh ada lembaga pendidikan yang menghantarkan umat manusia tahu akan kehidupan. Loh, mulane ngeten nggih, pondok pesantren ora ngajaraken agama dalam pengertian sempit. Keliru, Pak. Agama mengajarkan semuanya kehidupan. Halo. Ajaran agama, ajaran kabeh. Gemien bae sing ngomongaken, gemien zaman Landa. Bahwa sing kita landane ora nana ya. Zaman Landa mengatakan saudara-saudara, agama adalah candu masyarakat. Sampai deket-deket dengan agama, riyin kados niku sampai zaman PKI. Ngoten, ku mergo kuwatir, Pak, nek wong cerdas agama nyuwun sewune cerdas dari berbagai sisi kehidupan, cerdas dari berbagai disiplin keilmuan. Mulane sakniki anak sekolahan nih, anak MTSC, anak MA nih, anak MK nih. Dadi nyuwun sewune nggih, biologi diajarna. Halo. Biologi, ngerti biologi yuk? Biologi niku ya biologi lah. Fisika diajarna. Nyuwun sewu, ini dalam rangka mendekatkan santri supaya ngerti, oh nek agamaku kayak gue. Bahkan yang pertama kali diturunkan mau Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min. Wong ora bisa menerjemahkan alaq kecuali orang ahli biologi, Pak. Kayak ngurung li rames dia apa ya? Dek,
sampean ngaji biologi dalam rangka mencerdasi kalimat pertama, ayat pertama yang turun, biar tahu proses kehidupan. Ini pasti yang Nabi menerima niki Nabi yang dia bekali dengan kecerdasan yang kompleks, kecerdasan yang komplit niku kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sampean seneng selawat is okay, tapi kalau seneng mendalami agama jauh lebih okay. Ayo saiki maning seneng selawat okay, tapi seneng nyuwun sewu nih pelajaran agama jauh lebih okay. Gue miki nyong mlaku kang kono maring ngene kanggo Pak kanan mengene ku ana suara ngene aja kesuwen aja gue Allahumma Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalik suara tulis sing imbang Kang. Kene suara ngotot-ngotot enak. Kayaknya Israel perak apa ya? Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Qul dawu sira Muhammad bi fadlillahi lantaran pikantuk anugerah saking Allah. Kul bi fadlillahi wa bi rahmati, dan sebab oleh rahmati Allah fabidzalika maka oleh karena itu semua wa bi fadli wa bidzalika lan kelawan mengkono-mengkono fadlika wa rahmatika falyafrahu maka becik pada bunga-bunga sapa menungso sing beriman kepada Allah Subhanahu. Di ayat yang luar biasa, ayat ini kita jadi kon podo seneng nguludan, kon seneng ngaji. Sebab kalau ngomong ngaji karo pengajian kok beda ya. Ngar pengajian anak corong. Zaman yang cilik ya Pak Tony. Anggar anak pengajian kok beda anak corong moni, corongnya Kang Suma. Iya. Kasih anak apa? Arep anak pengajian. Padahal pengajian gue bae sing ngaji gue pengajian. Bismillahirrahmanirrahim. Faslu tabiki kono pasal sewiji. Ini barate pasal furudul wudu utawi iki pira-pira fardune wudu. Misale gue pengajian, tapi tenan mustalahat ada istilah yang diangkat. Nyuwun sewu nggih. Angger ngomong pengajian, gue sing nganggo corong pengajiane umum orang anak nyekel kitab. Halo? Persis kayak si kiblas orang nang nyekel kitab. Alhamdulillah malah nyekel rambes kabeh. Mulai hasil dari pengajian ku wareg kabeh Allahumma. Amin. Mulane bener pada lemu-lemu pisan. Kiai ini ya lemu ya. La ilaha illallah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu wa khairum mimma yajma'un. Jamane nyong ngaji karo mbae nggih, jaman kula ngaji kali mbae kali Pak Kiai riyen. Kul dawuh sira Muhammad bi fadlillahi lantaran pikantuk anugerah sing Allah. Kula saniki tak lestarekaken. Kula ngapunten nggih, mau naik SMA sudah khatam kitab tafsir Jalalain lengkap. Ada Allah. Fabidzalika maka oleh karena itu semua wa bi fadli wa bidzalika sampean ngesuk tamatan aliyah kora Jalalain mau naik SMA sudah golek boco sisan kitab tafsir Jalalain ya lengkap. Kulo MI rampung MI niku nggih tamatan Jurmiyah apal rampung SMA sudah golek boco sisa Sobrawi apal rampung tafsir Jalalain ya sampean ora ngerti ora
Halo. Sampean wis apal apa? Rampung urung alhamdulillah. Tamatan Jurmiyah apal rampung. Kula ngebut rin. Nanti karo kanca-kanca pondok niku beda kula. Ngajine ngarep dewek. Wis pokoke balapan ngono nggih. Mulkhatul i'rab rampung. Jadi ada 6 tak hitung. Rampung sebelum saya berangkat. Niki mulane sampean ngaji temenan nggih. Ngaji temenan nggih. Niku putrane kon ngaji temenan nggih, Bu nggih. Insyaallah nek ngajine tenanan buka kitab maca, buka kitab bisa mudeng kalian isine Allahumma ya rabbal niku wau ngendikane Gusti Allah qul bi fadlillah wa bi rahmatih fabidzalika falyafrahu. Ini ayat yang menunjukkan kita harus bangga, kita kudu seneng, kita kudu bombong duwe nabi jenenge Nabi Muhammad. Deklarasi pertamane Kanjeng Nabi bukan deklarasi aku anak siapa, bukan. Bukan deklarasi aku dari kelompok mana, bukan. Tapi deklarasinya Kanjeng Nabi napa wau? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Halo? Halo? Bahane inyong rika alak kabeh. Nyong ya sekang alak, rika ya sekang alak. Ngerti alak apa ora yuk? Alak niku ya alak. Ya. Kayak angel mak menawi niki terus terang angel, Pak. Arep ngomong darah gumpal angel. Ngomong angel pokok angel lah nggih. Ngesuk sampean ngajine tenan alak kuwi napa? Wong alak saka tembung gantung sih. Jadi manusia tercipta dari apa namanya darah yang kental tapi gantung. Jadi sangat ringkih, Pak. Itu asal usul kita. Berangkat dari situ kita akhirnya ada ketergantungan. Pertama, perkembangan cara berpikir kita tergantung proses pendidikan. Mesa-mesa manu kepengen Bali apa kepura ya? Dek, sampeyan besok gedene nggih, perkembangane kaya apa sangat tergantung dari alak. Ketergantunganmu maring apa? Apa ketergantungan terhadap ini? Kalau ketergantungan terhadap ini, Anda akan diombang-ambingkan oleh situasi dan suasana. Pasti. Karena ini tidak ada yang pasti di dalamnya. Kulo niki anggota wakeh banget mriki. Anggota misalnya sa Jawa Tengah ini perguruan tingginya 250 lebih masuk KB teng mriki. Halo? Yuk si nom-nom ya si bocah-bocah. Nggih, Dek, nggih. Sampeyan pertama wong ngaji teng mriki, sekolah teng mriki, mondok teng mriki, pertama asah dulu cipta rasa dan karsa. Setuju? Setuju? Kok gampang soal pinter solawatan gampang. Yang jauh lebih sulit adalah bagaimana menerjemahkan solawat, bagaimana mengimplement bahasanya Pak Kiai Hanan nggih ngetes implementasi kue ya implementasi yuk. Menungso yang dibuka pertama harus otaknya, Pak. Allahu Akbar, otaknya dulu. Gue mbosing ngucapaken kaya gue mbuwong gede, mbuwong cilik, mbuwong sugih, mbuwong melarat, mbuwong cerdas, mbuwong biasa-biasa saja. Seluruhnya orang yang beragama Islam ketika menghadap kepada Tuhan yang diucapkan pertama adalah Allahu Akbar, mengakui kebesaran Allah, mengakui kebesaran ciptaannya. Itu kalau tidak melalui proses nalar, proses pikiran, mboten mungkin. Mulane yang pertama diasah niku kula sampean kon mikir terus Allahu Akbar. Bu,
Sawah penting apa ora? Ditakoni bek ayong. Sawah penting apa ora? Penting. Ngarap welut penting apa ora? Kayong ngarap welut kabeh wingi ya Allah Rabbi Karim ana sing muni 3 kintal. Bu. Penting mboten? Oke, kalau sampean mengatakan penting karena memang inyong mereka butuh pari, butuh sega, butuh banyu, butuh klambi, butuh sandang, butuh pangan, butuh kendaraan. Oke, ya penting. Tapi tidak ada yang lebih penting kecuali Sang Pencipta. Mulanya ketika Allahu Akbar, sepenting apapun yang namanya kendaraan tidak lebih penting daripada Tuhan. Karena yang mengendarai sebetulnya adalah Tuhan. Halo? Genah? Yuk. Mulane monggo sareng-sareng nggih. Insyaallah jam 3 niki. Masyaallah. Mulane angger kados niki kula weruh niki masalah niku. Ana fatayat, ana muslimat, ana GP Ansor, ana Banser barang, ana Banser, ana Rijalul Ansor. Wakeh nemen. Malah teng daerah ler mriku ana Fatser. Lho hebat kan Fatser, fatayat Banser. Jadi Bansere wedok-wedok. Medeni nemen nggih kaya nggih. Angger sing ketangkep bocah lanang repot kita. Nggih. Pun niki gerakan nggih. Gerakan niki diawali dari pikiran ingkang penting dumateng Allah Subhanahu. Mulane antara pikiran sekolahan, antara pikiran pondok pesantren, biasanya bu sing jenenge pondok pesantren selalu didampingi kalian masjid atawa musola. Niku mondok teng pundi mawon ya ana masjid ana musola. Sebab masjid itu palagan. Mulane sing jenenge wayang, wayang kan ciptaane siapa? Wali Songo kan? Sunan Kalijaga. Selalu ada kanan, ada kiri. Tadi kayak mbok, bala kanan, bala kiri, bala ngono. Tengah-tengah mesti kosong. Tengah-tengah ini ku palagan. Niku mbuh raja, mbuh pembantu, mbuh apa niku bareng teng mriku. Umpamane ab sukses apa ora tergantung. Laras. Teng mriki sami mawon, kiai tidak merasa lebih hebat daripada santri, enggak pernah. Kiai tidak merasa lebih, ngapunten, lebih suci batinnya daripada santri, mboten. Di sinilah tempat kita untuk napa jenenge palagane masjid ini. Masjid bukan kepada siapa-siapa, tapi masjid kepada Allah Subhanahu. Mulane pertama kali anak ayat temurun sebetulnya ayat pendidikan, tapi diawali dan ikra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ngapunten, lebih suci kau memulai untuk membaca dengan asma Tuhan yang Maha Agung. Sebut nama Tuhanmu. Tuh ngoten. Kau mulai belajar diawali dengan menyebut nama besar Tuhanmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi nek ngoten pondok pesantren segede apa kemawon selalu dalam rangka mengenalkan Allah Subhanahu. Mulane cara Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Halo? Nang kitabe ngendikaken ngeten. Quran kuwe 30 juz nggih. Kae segluntunge Quran sak menten sak gluntung nika isi sing paling pokok kata Ghazali telu. Pertama nyuwun sewu dalam rangka mengenal Allah. Ini puncaknya. Ming niku alam semesta jagat raya ini diciptakan oleh Allah adalah sebagai sinyal mawon. KKB alam jagat raya berupa gunung rupa menungsa sing pelalar pelolor, menungsa sing ngantuk kan mau sing ngomong baik kabeh niku alam nggih. Niku hanya sebagai tanda mawon.
Intinya supaya Anda kenal kamar Allah, kenal karo yang menciptakan. Al-Quran 30 juz semua mengarah ke sana. Bulannya cara Imam Ghazali, ayat yang paling hebat adalah ayat kursi. Ayat yang paling hebat adalah ayat kursi, Sayyidul Ay. Ayat kursi dulu ada Sayyidatul Ay. Ini gustine ayat. Pemimpin seluruh ayat adalah ayat kursi. Bulannya anggar wong N juan sing ngarane ora gelem keri kalau ayat kursi, saking-sakinge umay ditulis ayat kursi. Ayat kursi ning ayat ora nana. Nang takon Kang, ayat kursi sing ndi? Ganane betek tulis kuwi tok ayate urung. Sebab ayat kursi niku ayat yang menuntun seluruh ayat, kata Ghazali. Apal ayat kursi? Bismillahirrahmanirrahim. Terus Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Terus la takhudhu sinatun wala naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa' wasi'a kursiyyus samawati wal ard. Kue anu seayat, kue seayat tapi muatane seluruh prinsip tauhid. Jarang ngaji diterangna kaki, jarang loh. Halo, jarang. Kepriye miki Mbak, Mas? Ayat kursi kue ayat yang memuat prinsip tauhid, prinsip iman kepada Allah Subhanahu. Mulane kok diwaca terus dalam rangka menanamkan keimanan ketauhidan kepada Allah supaya dia sampean sregep ibadah aja suka ngecap wong liya sing urung sregep ibadah. Gue nek sampean dadi wong pinter jangan suka ngecap wong liya sing durung pinter. Baca ayat kursi. Luar biasa. Halo? Halo? Kepriye miki? Ayat kursi gue ayat seayat dok, tapi memuat pesan yang sangat penting dan hanya satu-satunya ayat. Mulane niki tidak dicekelan neng wong pesawahan tulisannya ayat kursi tok neng pager tapi tahlilan ora moni kan lah wis ditulisin neng pager iki. La ilaha illallah. Ya ada sing ngomong tela-tela bahasa tulisannya nang pager alat tulisannya jan kaya medhi ora tau merek ngene kaya kuwe. Terus nggih mulane nggih ngaji sing temenan. Ngaji sing temenan nggih. Saestu sekolah ya sing temenan. Syukur ngajine ranking sekolah ya ranking, Allahumma amin. Oleh beasiswa kabeh. Bejunge orang biayani blas. Allahumma kayaknya bejunge seneng nemen nih. Kayak sing daftar teng Unuga 900 lebih 1000 lebih niku sing jaluk KIP. Kabeh kepen jaluk Pak, kepengin saya tuh dapat KIP. Tapi dapat KIP cuma sekitar 300 kurang 5 tok. Halo? Sing kepengen melu KUT ne ya melu, sing diterima cuma 350 tok. Bulan sing daftar 1000 lebih Pak sing daftar. Padahal era pandemi lan lindu-lindune nyuwun ngapunten Pak, kurang dari itu. Alhamdulillah saniki pun kula pastekaken yang sudah diterima 670-an. Halo? Angkatan ini tahun ini. Bu, maling nggih. Dadi ayat kursi kuwi isine kula sampeyan men nguwataken tauhid maring Gusti. Mulane ayat ini sak ayat niku komplit, Pak. Pertama niku ngajaraken kula sampeyan kon tauhid maring Allah. Allahu la ilaha illa huwal niku sifatnya Allah.
La takhudhu sinatu wala naum. Itu mumasalatul lil hawadis. Gusti Allah ki ora padha karo apa bae, ora pada. Anggerika awan matun, awan tandur, awan neng sawah, mangkat ngaji yangan alhamdulillah. Nah, kan iya mbok. Tapi Gusti Allah ku la ta'khudhuhu sinatu wala. Gusti Allah ku ora ngantuk blas apa maning sare blas. Allah terjaga terus, Pak. Halo? La ta'khudhu sinatu wala naum lahu ma fis samawat wa ma fil ard. Yang dimiliki oleh Allah, yang semua di langit di bumi, dadi kuwabe dalam rengkuane. Iku bicara tentang napa kekuasaane Gusti Allah. Jadi ayat niki sak ayat niki komplite luar biasa. Nek kepengin membaca niki baca mawon di dalam karya Imam Ghazali nggih. Di dalam napa bau? Karya Imam Ghazali. Mboten teng Ihya niki kados sing wonten teng kitab lintune Ihya nggih wonten. Niki mulai luar biasa. Lah niki termasuk pondok pesantren mriki Miftahul Huda. Niku termasuk pengagum terhadap pikiranipun Imam Ghazali, termasuk pengagum terhadap para a'immah, para imam mazhab, para imam. Mugi-mugi santri-santri dibuka atine, dibuka pikirane. Sok mben dadi bocah santri ingkang saestu padha dadi nyai. Padha dadi kiai. Boleh amin teman, amin. Angger dadi kiai teh ngesuk jan bolak-balik oleh berkat. Allahumma apa? Bola lagi monggo sarang-sarang nggih padha maca napa kerinduan dumateng Gusti padutan Nabi Agung Muhammad. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asa ni wadaraji atfatayyaji ratal alami ya uhailal judi wal karami. Para sederek kula sedaya jaler estriya nom lan tuwa mumpung urip nang alam dunya saben waktu padha elinga. Ya rafi'asani wa adfatayya jiratal nggih niki Bu, sakniki kathah pondok pesantren digelar nggih. Ya alhamdulillah. Kula nginate teng setunggalipun daerah niki masyaallah sangat maju wong anu Eropa niku teng Turki. Kula namung geleng-galing kali rencang kali kanca-kanca niku geleng-geleng tok. Ya pantes lah wong Turki mbiyen dadi penguasa dunia ratusan tahun. Sing kula seneng niku napa Bu? Sakniki Turki akan bangkit, tapi kebangkitane pripun Bu? Diawali tadrisul Quran, tahfizul Quran. Diawali dengan cara menghafal Al-Quran. Kulo akhirnya melebet datang pondok pesantren Turki, pondok pesantren As-Sulaimaniyah teng Turki. Masya Allah begitu kon mlebu kon weruh mahasiswa Masya Allah weruh santri-santri Masya Allah santri-santri wayu luar biasa. Kayane bocah Karang Manguan dean. Wayu nemen Pak.
tapi wong sing padha mondok teng mriku min ayyi anha wa min ayyi bilad, dari berbagai negara. Akhirnya kula kan mlebet kali rancang-rancang dok kebetulan niku rektor-rektor kelenggah mriku, terus santri-santri kon medal satu persatu. Masya Allah, uliye mulang niku persis pondok pesantren zaman dulu. Ngajine sorogan Pak, itu Turki yang terbaik. Sorogan nganggo meja cilik sak menten, satu persatu. Saben-saben bocah siji nyekel Quran sekaligus nyekel ilmu tajwid lengkap. Masya Allah. Ikra ya walad. Waduh kon maca bocah Armenia. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah, menggetarkan luar biasa. Khalas. Berikutnya bocah ireng duteng keriting kayak nyong. Ikra ya walad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Fasih kabeh, luar biasa. Dari berbagai lesan, dari berbagai negara, dari Afrika moni, dari Armenia moni, dari nyuwun sewu Soviet sing gemiyen JRPK mboten Pak. Ternyata Soviet pertama kali memasukkan ke Turki adalah orang-orang yang menghafal Al-Quran. Gue sampai hari ini kulo masih tetap kali teng Turki ini, kalau masih punya kesempatan saya akan dimintai untuk mendirikan atau kerjasama apa jenis pesantren khusus yang menghafalkan Quran. Dia siap dengan segala-galanya. Cabangnya wis ratusan dari sekian negara. Sekali gerakan, mohon maaf ini orang Eropa masalah, Turki ini Eropa. Sekali gerakan luar biasa. Terakhir aku lajeng waksul Pak ngomong nih si Mustafa, ini besok mohon maaf saya minta doa restunya. Kan orangnya pinter bahasa Indonesia, orang sini, orangnya ditugaskan di sini. Saya besok mau ke Brazil. Loh ngapain ke Brazil? Alhamdulillah sudah ada pertemuan dengan orang-orang Brazil. Insya Allah saya akan mendirikan pesantren di sana, pesantren Al-Quran Brazil. Saya daerah-daerah yang keras, daerah yang atas, daerah-daerah yang kiranya sulit saya akan masuki semuanya agar Quran bisa merata ke seluruh penjuru dunia. Itu cita-citanya Pak. Nyuwun sewu Pak, Presiden Turki, jangan kau kira Pak, Qurannya enak nemen Pak. Mesut Ozil, ngerti Mesut Ozil? Pemain apa? Sepak bola dari Jerman. Terus dari mana lagi? Klubnya klub apa? Klub yang sangat mahal loh itu. Klub apa? Mesut Ozil itu aslinya Mas'ud Ozil. Cuma bahasanya Mesut itu hafal Quran. Asli orang Turki tapi hijrah ke Jerman. Khedira, ada kan Khedira ada kan? Pemain bola, hafal lagi. Mesut Ozil setiap bulan itu nyuwun sewune nyumbang go pondok pesantrene ora cukup 1 juta, 2 juta, 3 juta, 4 juta ora. Enggale mbiyen Mesut Ozil anu mondok nang pesawahan beres nemen pakanan yakin. Kulo tanglet-tanglet kali niku. Ternyata Yayasan As-Sulaimaniyah belas rada kaitannya karo pemerintah. Dalam artian ini bukan anggaran dari pemerintah Turki, bukan Pak. Ternyata ini urunan dari para santri mereka.
luar biasa. Mugi-mugi kula cerita ngeten niki, mugi-mugi alumni Miftahul Huda punya kecenderungan keilmuan yang tinggi saat jadi orang yang sukses secara materi, juga tidak pernah lupa terhadap lembaga pendidikan. Allahumma niku Bu. Jadi cara wong niku, cara wong Turki kalau sudah hafal Quran, sebab sejarah para imam loh, imam seluruh hafal Quran itu. Ya orang Turki bener juga. Iki terus sing melu mereka kan rektor-rektor KB Pak, pimpinan perguruan tinggi. Tekan mereka geleng-geleng, ya ternyata bener juga orang-orang Turki ini. Jadi ternyata orang-orang hebat dulu jatuh hafal Quran Pak. Setelah hafal Quran diulang khusus Pak. Ternyata sing dampingi kula wong benih Pak, wong Jawa Barat, Masya Allah, ternyata sudah banyak pengetahuan agamanya luar biasa niku Pak. Jadi nyuwun sewu nggih, mugi-mugi ya satu saat ada kesempatan mengembangkan Turki di pesawahan. Allahumma siap. Ada lahan, kalau ada lahan, ada kesiapan, Masya Allah. Saya tak telepon sama beliau, ustadznya, saya kenal baik. Kalau ditawani bolak-balik sugihan mawon kula mboten siap. Sementara belum siap Ustaz. Kenapa? Wonge ora ana, sing kon ngurusi ora anak, sing kon, sebab orang-orang Eropa niku disiplin Pak. Wonge disiplin. Tembreke ora ana wong kuplukan. Wonge jas-jasan kabeh. Barang tekan kok ki pondok pesantren kok jas-jasan kabeh. Lah nyo bareng anak kuplukan. Dan desani pisan. Lah, yang ngerkayu kita tinggal pakai kupluknya Pak ya. Tapi barang diijoli kali tang berko seneng demen Pak. Masya Allah. Terima kasih. Saya kira terima kasih. Sing nerjemahna ya siapa? Ya kuwi mau wong sing wong Turki sing ngene. Kata mereka, Ustadz, ini terima kasih Allah, ini akan selamanya akan dipertahankan, mereka akan pakai itu katanya. Anggo kuluk jarene teman-teman delok kaya wagu nemen. Sebab apa? Kupluknya wong Jawa sing nganggo wong Eropa. Wong anggar Turki asli, wong Turki putih wong apa? Putih, rambutnya ireng, agak mijis, ya kayak nyong lah. Ngono guyon ngono. Masyaallah. Ngoten nggih. Mulane saestu nggih mugi-mugi pondok pesantren pesawahan nggih mugi-mugi nggih mempertahankan ya Qur'ane, ya mempertahankan kutub salafiyah. Insyaallah nek teng mriko nyuwun sewu Mbah, madzhabul arba'ah dinggo kabeh tapi sing pokok niku madhab Hanafi. Teng mriko wong Turki kaya wong kene persis, kaya wong mulane wong Turki guru-guru sing mereka anger ngapa-ngapa balike maring PBNU dolar. Kaya wong NU persis. Coba bedane agar teng mriki sing kelaku nang masyarakat Syafi'iyah. Wudune ya model sing diajaraken teng Imam Syafi'i, salate ya model Imam Syafi'i, batal orane ya model Imam Syafi'i. Nek teng mriko niku mboten, teng mriko Imam Hanafi. Maka begitu mlebu nang nggon nyun sewune nang nggon apa? Nang nggon istana kan bekas gitu. Istana Sulaimaniyah niku. Wah, Masya Allah, ketemu wong pirang-pirang. Ya kita kan hanya sedikit ketemu nih wong warna-warna, wong dari mana saja. Tapi anak asune nang kono, ane gede banget mani. Beda asune wong Eropa wis gede banget yo. Lah kene wong akeh sing pada melu rombongan wong kabeh melune mazhab Syafi'i karena asli jinggut-jinggut iki. La ilaha illallah. Langsung Pak Ustadz langsung. Mohon maaf ya Pak Ustadz semuanya, Pak Rektor semuanya, Pak Ustadz, mohon maaf.
Ya saya ngerti. Pak Ustadz ini semuanya kan Syafi'iyah lah. Syafi'i ya, Syafi'i. Mohon maaf. Ya digusah. Kau aja perak-perak. Tapi asune jan ora gelem ngomong blas kok. Tak gusah be meneng bae ora. Ora iku. Mbok ujar kon ngomong cara Turki kebri orang ngomong. Asu ya Allah. Gede men. Tapi orang sana biasa pegang, Pak. Sebab nganam mazhab Hanafi beda. Angger mazhab Hanafi ngemek ora apa-apa. Angger reka majus yo. Tadi kudu dikumbah ping 7 sing saji kudu nganggo campuran tanah. Teng mereka mboten. Langsung diterangkan, begitu duduk terangkan oleh ustadz dari sana. Masya Allah, alim Pak. Kalau Imam Syafi'i kan begini, kalau Imam Hanafi begini, kalau Imam Maliki begini, kalau diterangkan kabeh. Tapi yang diterapkan di sini hanya yang di Imam Hanafi. Karena kebetulan dulu yang datang ke sini mayoritas dari mazhab Hanafi. Gue enak nemen. Jadi anggar wong golek ngilmune standar seperti yang diajarkan oleh Nabi, para ulama yo penak. Weruh wong wudune kaya gue ya alhamdulillah. Wong kaya iki ora batal ya alhamdulillah. Sebab carane warna berarti agar umat Islam cara pandang hidupnya, cara pandang hukumnya juga warna alhamdulillah. Lah niki sampun jam tengah 3 nggih nggih. Mugi-mugi wonten manfaatipun nggih. Kula niki pun kawit wingi soal dereng leren, ngerti dados nggih. Kala winginane nggih nembe saking Jogja. Saking Jogja teng Pondok Pesantren Al-Luqmaniyah niku khatam Al-Qur'an sekaligus khataman Ihya Ulumuddin. Dadi masyaallah ki dene aya wene ana wong khataman Ihya nggih. Mugi-mugi teng mriki ngenjang bocah sing gede-gede syukur bage sing pada aliyah-aliyah niku nganti rampung lah, nganti rampung boleh ngaji alatnya nganti rampung nggih. Ya jenengane wong lagi ngaji ya nyuwun sewu pakihanan. Ya aja anu nemen-nemen. Ngotone pinter dhewek nang omah lah. Ya. Nggih monggo-monggo diterasaken oleh ngaji nggih. Insyaallah mugi-mugi ini putri-putri ini seperti Rabi'ah Al-Adawiyah, putri yang cantik, yang cerdas, mampu menjaga diri, mampu menjaga lingkungan. Siapa dia? Rabi'ah Al-Adawiyah, cerdas orangnya. Jadi ternyata Islam lahir putri tidak pernah dibedakan dengan putra dalam hal ilmu. Akeh wong wedok sing ilmune ora kalah karo wong lanang. Kawit zaman riyen. Karena Nabi memberikan kesempatan kepada sahabat-sahabat putri juga demikian. Niku. Bayangno Pak, Dewi Aisyah cerdasnya luar biasa. Saking cerdasnya, saking sucine mula digarwa nang Kanjeng Nabi usianya masih 7 tahun. Siapa tadi? Siapa tadi? Aisyah. Cerdas. Lalu dari Aisyah lahir dari berbagai hadis yang diriwayatkan oleh Dewi Aisyah. Banyak hal-hal yang terkait dengan kehidupan perempuan diriwayatkan oleh Aisyah. Cerdas luar biasa. Lalu nyuwun sewu niki cah-cah wedok ya kudu kaya niku. Semangat ngaji tenanan nggih. Semangat aja gelem kalah karo cah lanang. Insya Allah. Kok kene apal jurmiyah, kono ya apal jurmiyah lah. Ya ora ketang apal-apalan tok. Tapi kalau bisa jangan apal-apalan tok. Ngajine tak sak tertibe sak napa maknane insyaallah nggih. Mugi-mugi saged diterasaken lare-lare mugi-mugi mawon nggih. Satu saat saya tak berkomunikasi lagi dengan orang Turki. Mungkinkah untuk mengembangkan model pendidikan Al-Quran, pendidikan gaya Turki, siapa lagi ya, siapa ngerti nggih teng wilayah kita, wilayah Banyumas Cilacap ini bisa dikembangkan. Ngoten nggih. Nyuwun sewune kalau bangun sama sekali nggak pernah minta bantuan. Ini aneh. Ini kerjasama kali UIN Jogja bangun sekian lantai.
sendiri. Saya itu heran terhadap orang-orang Turki ini, ikhlasnya luar biasa. Orang tahu narik mana, masya Allah. Mau kalau takon jadi urunan sekarang umat. Ya mau wong pemain bola urunan. Ternyata banyak pemain bola yang berasal dari orang-orang Turki yang kebetulan juga dulu ngaji di pondok pesantrennya Turki. Ngaten nggih, moga-moga ngesuk pemain bola nasional Indonesia juara dunia lulusan dari Miftahul Huda. Wah. Mau bocah dudan. Ya, siapa tahu nanti dari sini akan lahir Lim Swee King, pemain apa? Bulu tangkis, menjadi orang hebat. Siapa tahu kan, ternyata pemain bulu tangkis hebat tapi ternyata apal Quran, tapi ternyata apal beberapa kitab penting standar di dalam mempelajari agama sekaligus membadiri kehidupan. Loh, siapa ngerti, Pak? Ke depan harus begitu, Pak. Mulane sakniki nyuwun sewune NU sakniki teng Indonesia adalah yang terbesar menurut LSI, lembaga survei Indonesia. NU saat sekarang 45%. Ngapunten tanggane NU, kancane NU, dulure NU lebih tua. Ora ngomong ngerti apa ora? Kancane NU, tanggane NU, dulure NU sing luwih tua. Blok M itu hanya 9%. Itu terbesar kedua padahal loh. Sing liyane 0, sekian persen. Dalam NN 45%. Ini yang sekarang luar biasa digarap terus NU nih. Siapa tahu nanti menjadi nyuwun sewu nih, kalau saya di mana-mana di MWC NU saya kaya mengkampanyekan NU luar biasa. NU ke depan pasti dipertimbangkan oleh penguasa manapun, penguasa siapapun. Setiap penguasa di semua level, neng kecamatan mesti gelem ora gelem camate rembugan kalau MWC. Halo, yang meneng baik. Kita kan ngomong Ibnu, PPNU, Ansor, Bansar, begitu. Kulo bau apa jane teng MWCNU mana Wanarjangi ngoten Pak Camat, kebetulan Pak Camat itu juga NU, terusan NU. Ngapunten nggih? Satu saat NU akan dibutuhkan oleh negara, itu pasti. Sekarang aja udah, ketika NU, semua lembaga yang ada di NU ada lembaga di pemerintahan, ada lembaga pendidikan NU, ada Ma'arif, ada lembaga sosial, ada Mabarat. Wah, ada 18 lembaga. Kalau ini bergerak semua luar biasa, NU sebagai pemerintahan akan menguatkan negara. Itulah NU. Dari mana NU? Lahir dari pondok pesantren. Dari sampean-sampean ini adalah bibit-bibit NU. Sampean ini bibit-bibit Ansor, bibit-bibit Ibnu, IPP NU. Oke? Mugi-mugi sampeyan dibuka atine, buka napa pikirane dalam belajar wonten ing mriki. Mugi-mugi kondur ati wangsul saing mriki besok nggondol ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku mawon kula sing penting ngoten, sing penting menyemangati lah. Zaman kula mbiyen, zamane nyong bocah biyen, Ibnuan ranana neng kene, maksudnya neng kene, neng Rawalo ora nana, Ansoran ora nana, nyok bolak-balik dunang Ansor nakewed, ngerti nakewed? Dewekan. Ya Allah, golet balet dereng ngonten Pak, nyuwun ngapunten Pak. Terlalu kuat jenenge Soeharto dulu mengendalikan negara, terlalu kuat.
sehingga aspek atau apa simpul-simpul yang ada di bawah itu nggak boleh hidup, Pak. Dan NU itu luar biasa kekuatannya sebetulnya. Entoh demikian NU ternyata begitu reformasi NU luar biasa. Mulane NU nyuwun ngapunten ora kepengin rebutan jabatan, gak kepengin rebutan kedudukan, tapi NU dipertimbangkan mergo pikirane wong NU apik, kerjane wong NU ya apik. Nggih, Allahumma mulane mugi-mugi niki putra putri jenengan niki saniki teng mriki, ya Allah wong NU kan saniki ngeten Pak, tahlilan iya, muludan iya, manakiban ya, kepungan wis karuan. Dalam tradisi NU sekian tradisi yang tidak dimiliki sama sekali oleh organisasi manapun. Kan itu mereka kangelan nguripaken NU urip karepe dhewek. Kuwe Pak, ciki teng pundi-pundi ya Allah, wong krungune wong NU jerene anak-anak tahlilan, anak manaki ban, kadang-kadang gue anak berjanjen nan anggar cara Jakarta sejen maning malah orang ini berjanjenan apa ya jenenge marhabanan anak aja gue NU akeh banget, kaya akan budaya, kaya akan tradisi, seluruhnya dalam rangka membangkitkan semangat atau ruh Al-Quran, ruh kenabian. Itu masalahnya. Mulane angger niki urip tenanan sampeyan ngurip-urip NU berarti ngurip-ngurip Islam teng Indonesia. Sak niki Pak, cabange NU teng luar negeri wis ora puluhan. Kula niki angger gelem kon maring Jerman. Tahun depan aja Bib, saya bilang terus tahun depan aja Bib, kulo kan maring Jerman kon bergaul karo napa nyuwun sewune karo PCI NU, pengurus cabang istimewa NU di Jerman. Terus terang Suriah gue profesor doktor ahli penerbangan Mbah, gue ketua Tanvidia ya profesor doktor ahli telematika, gue jadi NU neng luar negeri sedikit tumbuh luar biasa. Kita gak kurang nyuwun sewune gak kurang stok wong-wong NU sing profesor doktor ahli dari segala macam bidang keilmuan. Kalau mengko NU ne bangkit dari keilmuane, sekolahnya bangkit, pondoknya bangkit, luar biasa. NU dicari oleh siapapun, NU pasti dicari oleh negeri manapun, bahkan nyuwun sewu Afghanistan, ngerti rik Afghanistan gue sekarang Gunung Jemangan ngalor bae mudun nggih. Sakniki wong Afghanistan goleti wong NU maring ngene. Jadi ternyata wah, luar biasa prinsip-prinsip wong NU. Mulane monggo prinsip NU sumbernya ada di pondok pesantren. Mari pelajari itu semua, insya Allah Anda akan menjadi muslim yang baik, muslimah yang baik, diterima oleh siapapun. Allahumma amin ya rabbal. Kirang langkung nyuwun pangapunten, kula sementing memompa semangat nyuwun ngapunten iki sementing cah nom-nom. Nggih. Pripun? Pondok. Oh. Nggih. Keterlibatan masyarakat terhadap pengembangan pondok nggih niku teng pundi mawon pasti dibutuhkan. Nggih. Melu ngrewangi gawe pondok niku nggih penting. Penting mboten? Melu ngrewangi ngapunten gawe sumur penting mboten? Penting. Melu ngrewangi gawe warung penting mboten? Penting mboten? Kon jawab ora gelem nggih Pak. Nggih. Mulane alhamdulillah kawit riyin
niki masjid niki nggih bareng-bareng kali masyarakat, kali wong-wong sugih, kali wong sedengane, karo wong melarate ikut terlibat di dalam membangun masjid. Saat niki pondok ingatan niki alhamdulillah niki wonten Pak Kaji Sairi ikut membantu pondok pesantren nggih. Mugi-mugi napa niki jenenge jariyahipun saestu tumus makbul indallah, Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah sudah mencatat semuanya Pak, gak usah dilaporkan pun wis dicatat kabeh nggih. Insyaallah napa sing dihajariaken saking masyarakat pesawahan mriki terhadap pengembangan fisik pondok pesantren, ya pondoknya, ya masjidnya, ya sekolahane, ada sekian pondok, ada 4 titik pondok pesantren teng mriki nggih. Jadi mugi-mugi kemawon senantiasa ini dijaga pakaihanan, kolaborasi antara ulama dengan masyarakat, masyarakat dengan umara, semuanya kita jaga bareng. Insyaallah kalau ini sudah sa'yak saiko kapti, sa'yak saiko proyo, tidak ada yang susah, tidak ada yang sulit. Insyaallah sing ora duwe rasane kaya duwe dhewek. Allahumma ngoten insyaallah nggih. Mugi-mugi kula niki soalnya ngurusi werni-werni. Satu sisi kudu ngurusi pondok pesantren Al Ihya Ulumuddin, melu-melu. Kula namung melu-melu, kula mboten duwe sih mboten, tapi melu-melu ngrumat. Ngoten nggih, melu ngrumat pondok pesantren Al Ihya Ulumuddin. Termasuk melu ngrumat pondok pesantren napa niki? Miftahul Huda. Termasuk lembagane. Wong kula niki dadi ketua yayasan nang mriki kok. Ndarani sih. Wah, ketua yayasan Kang jare Kiye Nyong. Sekaligus rektor. Angel dadi rektor, yakin angel. Nauskar mudun luar biasa, urung ngulih. Halo, oke, kalau enggak ya sudah satu periode maning, mugi-mugi saged selamat nggih. Ya alhamdulillah saniki sing kuliah teng mriku nggih mun ribuan. Nggih, mugi-mugi kemawon senantiasa terus berkembang, teng mriki berkembang semua lembaga pendidikan di bawah naungan ya baki ngaten nggih, senantiasa ditulungi dari Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sing nderek nyengkuyung kayak kita nggak teparone sing pada melu nyengkuyung, mugi-mugi kemawon jenengan oleh nulungi karo pondok ditulungi nang Gusti Allah. Bukan niate nulungi mawon, nilaki nulungi pondok. Nggih, mbok pilih ngoten ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi wonten manfaatipun, kirang langkung nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Donga ya. Napa kon donga? Ki kaya ya. Nggih. Berarti ya berkate double ya. Monggo kita sarang-sarang donga nggih. Mugi-mugi disembadani. Jane jenengan mawon sing donga nggih. Kula jalaker kon donga tes ijan. Esi groyok. Groyok atine ngoten nggih. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sayyidil awwalin wal akhirin wa sallim wa radallahu tabaraka wa ta'ala ala ashabi sayyidina Rasul ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Rabbana la tada'alana fi majlisina hadza ya Allah dzamban illa ghafartah wa la aiban la satarta la hamman la farajtah wa la maridan la syafita la usran la yassarta la jahla la alamtah wa la dinan illa qadaitah wa la hajatan min hawaidid dunya wal akhirah illa qadaitah. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'at fayaqdi al hajat iqdi hajatina hajatid dunya wal akhirah iqdi hajatina ya Allah, hajatid dunya wal akhirah ya Allah. Mugi-mugi pondok pesantren Miftahul Huda sak lembaga formalipun ya Allah paring ono berkembang, paring ono maju, paring ono manfaat lan barokah. Mugi-mugi dipun paring lestari ila yaumil qiyamah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ij'al jam'ana hadza ya Allah jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman marhuma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.